Iyo. Barupo dek si Arif. Parik malintang tantang gaduah sasimpang jalan Kapua Kamba. Dek ulah rintang mangaka-kaka jamuan gori patang bana nak takana. Mainggo talalai sirak datang baru kini ambo si Arif tapek-i. Iyo. Kan bitu bunyi tadi. Iyo. Tapi ambo raso, Rif, kok talalai, talalai bana lai, Rif. Mainggo lah basak duduak ambo siko lai, ah. Sampai jo. Alah, Rif. Bang, kok talalai mah, alun talalai bana doh lai. Iyo. Masih alun barasak duduak jo situ doh lai. Iyo. Kan bitu bunyi tadi. Iyolah. Banyak lai di ambo kini. Alah ambo ampiang picak-picak, lah ambo giliang bulek-bulek. Iyo. Lah dapek picak nan salayang, umpamo bulek nan sagolek. Iyo. Mah lembak nan daripado itu, hadih badalia banang sakah, kato bamisa basantilan. Iyo. Lakek sapatah baibaraik, dalia nan sakah untuak ambo. Iyo. Sajarah ado mangatoan. Iyolah. Nan taserak jalo urang piawai, buatan Sutan Rajo Bujang. Iyo. Dalam kualo aia batu, kakak dek Puti Andam Dewi, mamak dek Sutan Pangaduan. Iyo. Rupo e nan takilek ikan dalam aia tadi tu. Ikan takilek jalo takambang. Nan talingkuang samo dibungka. Iyo. Rupo e lah tasungkuik pulo ambo samo di dalam, ojok ka mamulang rundiangan ajo. Suatu. Suatu, suatu kato ka manjawek, kaduo rundiang ka mamulangan. Iyo. Taibah kabake badan diri ambo. Ojok ka mamulang rundiang ajo. Ko nan ambo bana. Ko nan ambo bana kabake ajo mah. Saba pulo dek jo. Sampai, Rif. Sampai jo. Jikok mandanga kato si Arif tadi, iyolah kato nan sabananyo. Dalam barih jo balabek cupak nan baisi, di tingkek janjang nan takanak, di lingkuang adaik jo limbago. Sajak dulu sampai kini kan baitu, Rif. Iyo, iyo. Barupo dek si Arif, lah baampiang bunyi picak-picak, lah bagiliang bulek-bulek. Lah dapek picak nan salayang, umpamo bulek nan sagolek. Iyo. Lembak nan daripado itu, hadih badalia banang sakah, kato bamisa basantilan. Lakek sapatah baibaraik, dalia nan sakah untuak si Arif. Sajarah ado mangatoan. Iyo. Nan taserak jalo urang piawai, buatan Sutan Rajo Bujang, dalam kualo aia batu. Kakak tu mah di Puti Andam Dewi, mamak di Sutan Pangaduan. Nan takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo takambang, nan talingkuang samo dibungka. Ruponyo, lah sasungkuik lo si Arif samo di dalam. Suatu kato ka manjawek, kaduo rundiang mamulang. Lah taibah lo kabake badan diri si Arif. Kan bitu bunyi tadi. Iyo. Banyak lai di ambo kini, ndak bacari bana tanjuang nan babalik, pamo cantiang nan baliku. Asa tabik lai ka tumbuah, bia talatak nan jo boneh. Baiak dalam lauik basa, walau di ateh puncak Gunuang Ijau. Nan di ambo, Rif, sumang tapek tarimo suko. Alun ka sanang ati si Arif lah tu, ah. Sampai jo. Pamualah, Rif. Barupo dek jo. Ndak bacari bana tanjuang nan babalik, umpamo cantiang nan baliku. Iyo. Asa tarabik lai ka tumbuah, bia talatak nan jo boneh. Baiak di dalam lauik basa, walau di puncak Gunuang Ijau. Iyo. Nan di ajo sumbarang, apa? Sumbarang tapek tarimo suko. Iyo. Kan baitu bunyi tadi.